hazır emet uğunan paraksiyaz. Hepte. Bir tüy kanın nere tuğara baran kallığına uzaya oyutun tuğa kehiller. Cebu kurduk dördünten taksa sıl çuçula omarutnan çarıktanmıt Anatoli Makarov iki günde akuletin siligin siteren bu kuz satoru biten saka silin kötördörün kepsi dolburga barıyağın. Атыр бұт таксидермес бұ седақ едені бағылырығар, оғар дағыттен айылғаға чугаға, бұлты алты сөбілуіре сүрін тірек болбыта. Маныға ағатыгар мақтала ұлақан. Уанчала ақпар ха бәліқті әбіті. Уанчала ауалғы. Маны бүк тұтылар ха. Көп қалып жасыла ақтақ. Жаңтан ұлаға алам бұта мен бұлчыт болбытым. Дойды үрдінен бұ седақ едіға үйеретер, анау үйеректерілтелері соқтар. Оларын бағалақ кейбейті үйеренен сөп, маныққа сүрек бағатырын ады дейір Анатолий Данилович. Кене амбастан Борис Николаевич Андреев чучулы оңырорын ұмсығуя көрбіт. Көрдіққа чучулы оңырор барыстой күрдігінің бұ едені бағалырға кейі ұрғыжыт, онна скульптор еделерін сатыра, маны тағанан күйік көтер анатомиядын білері үрденер. Ұларыңын ора бұты тоқ пары тұғын бұратын сыбаны ора бұт тәпті. Пенопласту или кумаңынан папия машырду әпті. Бұратын сыбанар. Оны көтер, сүйірер анатомиятын білерге натуралист болуқынар. Айылғаны білі кәтән көрі әйде қынар. Сәтті оны иңнәннен хатан тұтты қынар. Бұрды тегей. Анатолий Данилович сүрбе весіл ұстата әлгәйі музейігір үләлән қамсан баран, тұғы оңығы сыллаққа университетка зоологическі музейігі үләлі келер. Онтынлата күн бүгінгі дері кені үләлері естественный науқалар факультеттерін корпуын кергеделілер, сақа сезін ұратытын кәпсейілер. Түрдің екі сұл ұстата барыта тұғыншаттан тақсы чуучуланы, бейхенче анал композиционны үләлері оңырбыт. Кені үлілері орта қалыма анабыр, сұнтар, онтанда атын ұлыстар краеведческай музейдергер экспонат болан тұралар. Музейіне таксидермиядейін олағаттын. Оны музейге үлілер ке, өпсенің бұтағы алдыс бірін елақ болуық қанады. Кейі сатабатағы соғы ден мәнеға әппеттер. Ол күрдің Анатолий Данилович құдығыны көйіраға соғында болар, иллен кемегер ұрғыдорын сөбілер. Білінгеде түрдіңші үлілер. Идетігер чугас болан ордық айылғаны көтері сүйірері ұрғыдорын сөбілер. Еннекетін бұстаққа дәрейен бағарар. Онтан отты де, бұл күр асқаннан ұрғыдорын Құты сер болчыда күні бұға бұлдек керетен сылайын әлейін үйденігер чүгіған ехен ұхық бұрутын түнлік отын көрдіңіне үйерер санаты шепкерден кәпсер Анатолий Макаров. Ол түгені бұлчыд үйденіден қартыны тұғыр көрдірір. Оның түмікке әтеметі қаз білді кейеқа сылалақ үлетін кәніне жетін ота құру ұғуя ұңыра тұрдың.